An dann Ären Top-Flop, wat ass dat wou der oft héiert, wou der sot, ech hu keng Loscht méi dat ze héieren? Also ech hu virher gesot, zum Beispill bei de Gebaier ass et esou, déi al Baute si schlecht, déi nei Baute si gutt. Mir hu kloer gewisen, datt de Baualter kee Critère ass fir d'Qualitéit vun engem Gebai, energetesch Qualitéit. Vill Gebaier sinn deelsanéiert esou weider. An um Schluss, wat zielt fir d'Dekarbonisatioun, dat sinn d'CO2-Emissiounen, soss guer näischt. Also, un dofir wëll ech dat net méi héieren mit deem gutt, schlecht. Souwisou hunn ech e bësschen e Problem mit ville Läiden, wou d'office Saache gutt oder schlecht betitelt ginn. Mir hu vill Virurteeler, munch, egal a wat fir Richtung. Und dat géif ech mer wënschen, datt mer do e bëssche méi op d'Fakte kucken, probéieren Fakte erauszefannen a villerlei Hinsicht. E bëssi méi Toleranz, e bëssi méi Éierlechkeet en der Saach.